Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa 16 nyi shiˉ peuˬ 3 nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 8 leh 9. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 8 leh 9. Aˉ chuˇ chi htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te g'a tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te g'a tcuh laˇ tuˬ yoˬ. George tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ ciˇ ve leh paiˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sheh hteh ve yoˬ. Hteh ve chi htaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh ca k'awꞈ gu htaˇ, k'awꞈ caˉ g'a kaꞈ yawˇ ve awˬ caˆ chi kanˉ maˇ te ve pa taw, yawˇ ve faˆ shaˍ dawˇ yawˇ ve awˬ caˆ chi kanˉ maˇ te g'a ve pa taw, awˬ g'awˇ hteh ve k'awꞈ te g'a kaꞈ, yawˇ laꞈ sheh chi teˇ paˉ chi suh leh kanˉ te maˇ g'a-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ chi yawˇ geh k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ ve, oˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ ve laꞈ mehˍ paˉ ngaˬ kanˉ te maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ ve laꞈ sheh paˉ te leh ngaˬ kanˉ laiˉ maˬ te g'a sheˍ. Ngaˬ hkui sheh g'aꞈ k'ai gaˬ sheˍ, ngaˬ laꞈ sheh paˉ te leh ngaˬ kanˉ laiˉ maˬ laiˉ maˬ te g'a sheˍ chi pa taw, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ ve ce. Hk'e te laꞈ sheh teˇ paˉ-ehˍ tiˉ te leh yawˇ caꞈ poˬ g'aꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ henˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ la htaˇ g'aꞈ puiˉ la ve ce. Teˇ nyi htaˇ yawˇ caꞈ poˬ htaꞈ g'aꞈ leh hk'aw teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ caꞈ luˬ ve pa taw caꞈ poˬ chi ce sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon daꞈ ve chaw yawˇ ve a shaꞈ maˇ suh. A shaꞈ maˇ suh htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, bon maˇ daꞈ ve chaw yawˇ ve awˬ to awˬ hawˉ paˉ te caˇ laˇ hk'a peu-eˬ chaw cawꞈ hteh ve pa taw naˇ naˇ te maˇ g'a-oˬ. Hteˇ k'o awˬ hawˉ te caˇ laˇ suh ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ pawˆ yawˇ geh k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ, nawˬ awˬ bon maˇ daꞈ, nawˬ chi hk'e ceh g'a tuꞈ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ ve laꞈ sheh paˉ kaꞈ shaˍ kehˍ pfuhˇ leh awˬ caˆ suh leh kanˉ te maˇ g'a. Ngaˬ ve awˬ to awˬ hawˉ kaꞈ ngaˬ ve cawꞈ chi jiˇ-e leh suh leh, juˇ maˇ kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh paˉ laꞈ sheh chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ ve ce. Hk'e te yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ heuˆ ve hk'e le, yawˇ ve laꞈ sheh chi teˇ paˉ htaꞈ ceh te yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ na g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ leh, liꞈ k'oˆ k'awꞈ te hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˇ g'a jaˇ ve best seller ne, best seller tehꞈ k'oˆ ve, best seller tehꞈ k'oˆ ve, hawˇ g'a jaˇ ve liꞈ k'oˆ caˇ laˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ geh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ awˬ chawˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ to hkui sheh k'ai gaˬ leh le, laꞈ sheh nyiˇ paˉ cawˬ htaˇ, ngaˬ kanˉ htaꞈ teˇ laˬ le, teˇ laˬ maˬ ngaˬ te g'a ve htawˇ, teˇ hkawˇ ngaˬ laꞈ sheh teˇ paˉ tiˉ cawˬ ve pa taw ngaˬ hk'a peu-eˬ te maˇ g'a. K'aw shehˉ k'aw meuˍ kanˉ chi ma htaꞈ ngaˬ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te g'a ve kanˉ teˇ meuˍ awˬ pon, htoꞈ ma pa taw ngaˬ nyi ma luˬ chehˇ-oˬ, hpehꞈ bawˬ chehˇ-oˬ. Laꞈ sheh chi teˇ paˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ caˉ leh coˇ caˇ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui teˇ hpaˍ laꞈ sheh teˇ paˉ suh-e ve, hkui sheh teˇ paˉ cheˆ-e ve, nyi ma luˬ ve, Oˇ, ngaˬ chaw maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hk'eu-oˬ, maˇ biˇ-oˬ, maˇ lawꞈ-oˬ tehꞈ nyi ma i puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e te dawˇ ve htawˇ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cawˬ taˍ ve laꞈ sheh chi teˇ paˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo laꞈ sheh nyiˇ paˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve kaꞈ, hkui sheh ceh te leh caꞈ poˬ g'aꞈ g'a ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, hkui taw pehꞈ ehˉ nyiˇ maˬ ceh cawˬ leh laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ le, chaw yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ yaw ve, bon maˍ hkawˇ yaw ve teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ naˉ, ngaˬ hui ve g'aˇ e kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tuˬ caꞈ tuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ teˇ chi hk'awˇ htaˇ taˍ leh, Covid teˇ ceuˬ hehˉ paˍ miˇ lo te hpehꞈ tawˆ la miˬguiˬ hk'oˆ zuhˇ k'ai ve ngaˬ hui geh haˆ maˇ gaˬ la. 2020 hk'awꞈ gaˬ ve pa taw gaˬ la leh, 20 hk'awꞈ March ha pa peuˬ la hpawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Covid tawˆ la-oˬ k'oˆ ve pa taw, chaw maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ-oˬ mehˍ, bon yehˬ hk'aw bon lawˬ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ liˇ k'awꞈ teh laˇ ve. Oˇ k'o, chi hk'e te teh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-o, bon yaˇ te ve teˇ hpaˍ, bon yehˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw bon maˇ lawˬ leh aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Bon yehˬ cawˬ kaꞈ bon yehˬ hk'aw k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ, chaw cawˬ kaꞈ chaw mawˬ hpoˆ hpoˆ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi g'a ve pa taw, chehˇ baˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a le. Bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ maˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, chi teˇ hkui hk'e online awˬ hk'aw lo bon mawˬ g'a, bon maˍ g'a sheˍ lawˬ. Oˇ Zoom teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ g'a sheˍ lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nawˉ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, hteˇ k'o k'o nyiˇ, Covid ve awˬ yanˇ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ taˍ hoˆ laˇ ve awˬ yanˇ hk'aꞈ taˍ leh, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh, shinˉ nyi bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh, teˇ maˬ kaꞈ maˇ haˇ ve awˬ hk'aw lo, online awˬ hk'aw lo, Zoom awˬ hk'aw lo tiˉ bon lawˬ ve htaꞈ te laˬ ve hk'e le. Chi ve htaꞈ te leh awˬ hk'aw chi ve awˬ shinˉ nyi ceh tiˉ te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ maˇ cawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ tawˆ la le. Yaꞈ nyi Our Daily Bread tehꞈ k'oˆ ve teˇ yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ k'o shu bvuhꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hpu ve yehˇ ma ve yehˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ hk'oˆ k'aꞈ yeˇ leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve le. Awˬ moˍ tcuh laiˉ maˬ chi hk'e te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw, to maˇ dawˇ tawˆ-a, teˇ nyi teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi suhˉ chi sehˉ maˍ piˇ g'a kaꞈ, lehˬ Liꞈ hpu g'aw maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ nyi le bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ te piˇ k'o daꞈ-a dawˇ mawˬ la ve pa taw, Liꞈ hpu shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, a ciˉ te laˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ a shu kaꞈ maˇ te laˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na g'a. Bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ chi mvuh mvuh maˇ cawˬ, bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi mvuh mvuh henˇ jaw ve maˇ heˆ le. Ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ceh te-a ve htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ ve chi hpehꞈ g'a k'o, teˇ nyi teˇ taw teˇ taw teˇ taw te leh te k'ai-a tehꞈ dawˇ cheˆ ve leh, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ February 2021 hk'awꞈ February 1 nyi htaˇ tanˬ leh te k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ leh, awˬ ha htawnˍ ve awˬ hk'aw lo te laˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi k'o, lehˬ hkawꞈ ha hpaˆ hk'a gaˬ hpehꞈ la-oˬ naˉ, teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ hpehꞈ la-oˬ ve teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi tawˆ la ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw tawˆ la ve le. Covid htaꞈ pa taw bon yehˬ hk'aw bon lawˬ maˇ hpehꞈ leh, yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ tawˆ la ve le k'o, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo tawˆ la ve, bon kanˉ te chehˇ ve ngaˬ awˬ to cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ viˇ maˇ lawꞈ, Kaˇlaˇ hpu hkawehˇ maˇ shiˍ, liꞈ hkui pu tcuhˉ kuiˬ peuˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ chi ve htaꞈ, ngaˬ maˇ shiˍ neˬ, ngaˬ maˇ puiˉ neˬ, ngaˬ maˇ te g'a neˬ, shu te g'a ve puiˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hteˆ dawˇ leh coˇ caˇ leh te laˬ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Jawˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ te g'a ve kanˉ hk'a biˇ tawˆ la ve hk'e, Covid ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Yawˇ htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ teˇ maˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh, Yeˍsuˆ geh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˉ ve ceˇ, maˇ ponˬ laˇ. Aˉ chuˇ chi htaꞈ maˇ yuˬ baˬ laˇ. Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon chi yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo leuˉ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aˉ chuˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Lehˬ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ nyi sha ve, awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ daꞈ ve, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ maˇ daꞈ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ yawˇ chi awˬ hk'aw leh pawˍ hpeuˆ puiˉ ve, ngaˇ pawˍ puiˉ ve a naˍ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ mawˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ chi oˉ k'oˍ naˍ ve a naˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ mehˆ shiˍ maˇ daꞈ le, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ cehˬ, a shu teˇ ceuˬ mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ chi naˍ hpeuˆ ve a naˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ pa taw yawˇ bon kanˉ maˇ te g'a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ law. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ uiˍ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, teˇ maˬ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ kaꞈ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh bon maˍ ve k'oˆ chi maˇ jehˇ jehˇ te g'a ve law. Yaꞈ sheh yawˇ yawˇ a tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ k'o, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ naˍ ve, yawˇ maˇ chehˇ sha ve, yawˇ k'ai maˇ g'a ve, yawˇ g'aˇ nuˇ ve cawˬ a kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon maˍ k'ai ve, teˇ pawˆ bon maˍ tawˆ e laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ mawˬ ve le. Awˬ leh meuˇ Roˉmaꞈ k'ai ve a shaꞈ k'o, yawˇ awˇ pawˆ hk'a gaˬ bon maˍ k'ai taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ to hpawˇ hk'aˬ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ, yawˇ bon maˍ ve htaꞈ maˇ jehˇ ve k'o, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ k'ai gaˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ a ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ geh lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ taˍ ve, Pawˇluꞈ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ hk'aw g'a mawˬ le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Pawˇluꞈ yehˇ ve hpaˉ ceꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tsuhꞈ taˍ ve hpa teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw naˬ teˇ hpaˍ geh shu yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ hui na-e la leh haiˬ ve neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Pawˇluꞈ yehˇ ve hpaˉ ceꞈ, yawˇ awˬ to a tsuhꞈ ve hpa teˇ hpaˍ, yawˇ Pawˇluꞈ maˇ k'ai gaˬ kaꞈ oˇ ve yuˬ leh chaw naˬ geh yuˬ k'ai k'o, neˇ g'aꞈ k'oꞈ k'o tawˆ e ve ceˇ chi hk'e ceh ceh ve kanˇ paˆ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chi Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ piˇ ve law. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Pawˇluꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ bon kanˉ te ve awˬ kehˬ shawehˇ shu kaꞈ hpu kaꞈ hk'a biˇ piˇ leh hk'a dehꞈ ga leh teꞈ chiˉ maˇ tawˍ maˇ tsuhˇ maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ leh te k'ai ve laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Tcuh yaˇ-oˬ, Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ kanˉ te kuiˬ hk'aw tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a biˇ g'a cawˬ ve, hk'a biˇ g'a hpuˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ tawˍ ve tsuhˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw htaꞈ, chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Awˬ bon kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ kehˬ shawehˇ hteˇ te k'ai g'a ve maˇ heˆ lawˬ. Yawˇ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve, yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve, yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te piˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ chi hpaˍ htaꞈ yawˇ te taˍ ve hk'e le, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 hk'aw lo daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ, g'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ bawˆ taˍ peuˬ k'oˆ leh, yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hk'aw yawˇ hpaˍ aˉ poꞈ k'o hpa tawˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ hu ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te ve, bon maˍ toˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ a shu awˬ meh te luˬ piˇ ve, yawˇ maˍ ve maˇ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ tanˇ daꞈ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, hkaˆ piˇ, hk'aiˉ piˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ te ve cawˇ ve awˬ lawn, yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo feu k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Pawˇluꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ k'o maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh yawˇ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ chehˇ le, hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ chehˇ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ponˬ tawˆ e tuˬ ve le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 8 lehˬ 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ, maˇ hpeˆ tawˆ g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw, Covid htaꞈ pa taw bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ yehˬ miˉ hoˆ leh bon yehˬ hk'aw k'a muiˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve, Oˇ, teˇ pawˆ lehˬ nyi, ngaˬ vaˇ baˬ piˇ a ve bon yehˬ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ hoˆ leh bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Bon yehˬ hk'aw maˇ kaˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw nyi, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw ceh mehˆ online awˬ hk'aw mvuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ biˇ zuhˇ k'ai-o mehˆ laˇ. Nawˬ te ve kanˉ chi uiˍ la ve laˇ, nawˬ te ve kanˉ chi ce ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Ngaˬ naˬ chehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawˬ maˇ cawˬ htaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui te g'a ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ ve kanˉ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ k'aˉ suh chehˇ, taˇ k'a suh chehˇ. A shu yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw nyi ma luˬ taˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te g'a piˇ lawˬ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ, neˇ a Saˍtanˍ kanˉ g'a hteꞈ te leh bon lawˬ maˇ g'a tuˬ, maˇ hpawnˬ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ tawˍ ve tcuhˉ ve htaꞈ te ve yoˬ. Covid htaꞈ pa taw bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hpawnˬ hpoˆ maˇ g'a, Covid htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve haˍ la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw hk'aw lo online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Zoom teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw k'awꞈ hpaw laˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ponˬ laˬ htaˇ, Covid maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ te kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ, teˇ hk'aˆ hk'e ceh hpehꞈ leh hk'aˆ uˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˆ mehˍ shiˍ ve, hk'aˆ jaˇ hpehꞈ ve teˇ hk'aˆ ceuˬ lo shiˍ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na leh, yaꞈ nyi hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'a henˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ ve hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ bon chi teˇ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ peuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ chehˇ naˍ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ hk'eun ve, maˇ heˆ k'o naˬ ve gawˬ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ceh dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yuˬ baˬ laˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh k'awꞈ heˆ nawˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, tu ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a leh chiˇ aꞈ leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'aˇ meh ve, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ g'aˇ va puiˉ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ, naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ na-e tuˬ g'a gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo bon lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, maˇ mawˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve hk'aw gaˬ la puiˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ laˇ sheˍ laˇ yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nyi ma awˬ suhˍ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. Chaw htaꞈ chaw hk'e haꞈ puiˉ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo feu daꞈ peˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi yaꞈ fawˉ meh nyi caˇ baˆ caˇ ve maˇ cawˬ. G'a lehˬ g'a caˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ tiˉ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ piˇ laˇ piˇ-oˆ. chi nyi sheˍ. G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ teˇ maˬ leh teˇ maˬ peuˬ daꞈ gaˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lo